Sia Kham Khual Pasian thugenna tawmkhat ngaisuk khawm ni le maw? Pasian kim a kaihsak leh maw, i ma vang ni liau. Topa tawh i deihna kibang leh i ma vang in ah i lungdam in ah kitangtung hi. Ei mi hi themthum te na maw hong ngai a, hong kai kikkik Pasian hi viau. Na piangthak zawh pan na cihtak suak man uh a Pasian maipha tua ngah ding na ngah ding uh a ngah zo kuamah om lo ding na hi. Jonah tungah lungduai Pasian, ei tungah lungduai Pasian ahih man i lungdam ding ei aw. Ka pianthak ciang ka theikhiat maw, mi hong vuak ciangah ka tai nop het lo, ka lungtang phat pen Pasian a dingin zang ding kizang thei bilbel ding ka cih phawkkhia ding. Nung zethang tuk kei ning dawimangpa number 4 peuhmah kik nawn kei ning cih lampangin pai leng a hi thei ding hi ve, Kha Siangtho in hong huh lailai ding ci ka pai leh tuni dong a pai suaksuak hi. Zetna tuk thei mahmah lo khong ci leh dawimangpa. Hih pen bung tuk thei lo bing ci leh na lungdam huai takin te. Hih zet kun lo a tuk ka cih te pawh. Lawmpa khat in ah ken thu ngen ngei lo ding, thu i nget ciang zetna hat lo cih thu ngen lo. A tuk khin ahih lam kithei lo. Amah pen kizet lo kisa, amah a tuk khin, a tuk khin zet nading kisam nawn lo pi maw. A tuk lote bek a kizet hi si na. Amah ken thu i nget ciang zetna tam lo ci se na. Thu ngen. Amah a tuk khin ahih lam kimu lo. I lungtang khauhna khong zong Pasian a dingin zang tek leng maw, deksuai, tuate tuang cih mahmah i cih khong deksuai dawimangpa kizosak lo ci lamin zang leng Topa nong mawk koih tuan het kei in te. Jonah in zong a lungtang khauhna hoih lamin zang kha le maw. A sia lam vive kigen lo dingin hi za lawhcing pen a hoih lam vive kigen ding maw kei. Nang tun Jonah i sut ciang ut in ut kei leng sut hoih thei mahmah lo. Jonah in thupi a sak maw, amah nopsakna ciang hi ve. Amah ni li mah a omna ciang khamangthang mu nawn lo hi. Pasian in bel nopsakna ciang hi lo. Khamangthangte zong mu hen la, Pasian in mi hell pai ding a deih lo, a hehna mi na thuak ding a deih lo, Jesu a sang ding a deih bangin Jonah in sangpi ding mu hen. Tunin nang thupi na sak tawh Pasian thupi a sak a kibang tam? Thupi na sak tawh Pasian thupi a sak a kibang tam? Na sum koi lamah tam a pai zaw? Na hun koi lamah tam a pai zaw? Pasian thupi sakte thupi sa hi. Hih lai-ah kammal khat i ciapteh ding. Zomi sungah kigen tawm mahmah. Pasian in hih lai-ah tua khuapi ci, Pasian in khuapi it ahi maw. Melbourne khuapi zong Pasian hong it ahi aw. En pen mission i ngaihsut ciang tua i phawk khak loh singtang kuang teng bekbek kimu hi. Pasian in urban mission, khuapi city zong vei ahi ve Pasian. Tuma kum 20 lai panin ah Lesslie Newbigin le Bosch, Bock kici khat hi urban mission laibu, khuapi a mission hih ding hi ci ong na gen uh ciangin ah Mikang teng khangno in ah, aw, khuapi a mission hih ding mai ve, bang hiam cih leh khuata khempeuh pan mi khuapi ang lut ahih ciang khuapi a mission hih leng, biakinn khat nei leng minam nga bang om a, Africa mun tuamtuam i pai kul lo, khatvei thu a minam nga kiangah lungdamna thu kigen ziau ci a, city ministry hatsak kik uh hi. Mission lamten zong city ministry ut le zong lungsim a koih thei hi. Mission i cih ciang khuata bekbek hi lo, Pasian khuapi zong na na vei hi. Ahi hang Pasian in ah, Jonah in ah amah thupi nopsakna ciang, phuba lakna ciang, tua ciang a khawl kei hen la, itna le maisakna ciang tung hen la, khamangthang veina ciang tung le uh hi. Ahi hang a Lai Siangtho tua ciang a bei. Jonah Lai Siangtho pen tua ciang a bei. Jonah koi cih cih kigen nawn ta lo. A zawhna no bawl un cih le kilawm. A Lai Siangtho gelh pen in nang Jonah hi teh, a tawpna nang gen in cih le kilawm. Tua tan a bei mawk ahih ciang a Jonah kisik ding a deih maw? Ahih kei leh Pasian tawh kikal uh nop lo suak ding a deih hi lamte. Kisik ding deih maw? Hi lamte le laite. Kisik ding no ve le. Kisik ding deih maw? I vek a Jonah in ah Pasian thupi sak pen thupi sa zaw hen la, a ang sung theihna taisan i ki-ut tek ahi maw? Ya, ka favorite pastor pa New York ah pawlpi pan ding a pai a kuaman awi lo. Manhattan ah hi lai ahih ciang a tua i billionaire te, Elon Musk te, kua teng pawl khong omna munte ah pai ding ahi ciang, tua mihau hon lak, millionaire hon lakah pawlpi va pan lecin lawhcing ngeingei kei ni teh, amau Pasian thu kisam lo hi. Ei mite lakah i thugente khong tua lakah gen leng a nuih uh a zak ding dan, Pasian in hausak thei hi, thupha hong pia thei hi, ci-in amau a le ni pan a gen. Nang thupha gen pen ka sawma khat zah zong hi nai lo hi, hong ci ding uh e maw. Amazon neipa bang ni khat a 7 million ngah ahi ciang a, nawngkai tak e maw. Amah a ni tha 7 million Amazon neipa. Tuate lakah Pastor sem Tim Keller mi guk tawh a inn sungah pawlpi va pan. Kum 20 khit ciang pawlpi mi 8000 val nei. Mi tengin lamdang sa. Hoi, hih mihau tengin zong Pasian it thei maw ci. Ministry tampi tak hong nei uh. Tua pan Jonah hilhcian amah gelhna maw. Jonah in Pasian thu mang thei mahmah lo. Amah ut bang a pai veve leh Pasian deihna thei mahmah lo. Ahi lam en bang ci thei thei. A ngaihsut thei zong i ngaihsut thei lo ding, itna Pasian mudah ing cih pen a gen lam en bang ci thei. Ngapi sungah a thungen en bang ci thei. A genna maw. Hih za angsung thei, Pasian thumang lo pa, tangthu, amah le amah hoih a kisa mahmah pa, hih za a hoih lohna. Jonah pen Jonah in a gelh ahih ciang a gelh ngamna pen Pasian a khek man hi ci. Pasian hehpihna in a khek man. Tua hi kei leh hih za angsung thei pan amah le amah a hoih vive kigelh ding a, Pasian vive mawhsak ding na hi a, amah le amah kimawhsak a Pasian hoihna bekbek a gen pen Pasian in Jonah lungtang khek ta hi man hi ci. Hoi zong Topa'n i lungtang hong khek hen la maw. Pasian thupitsakte tuni pan thupitsak ding kipan thei leng tak hi. Topa nang kong taisan san sawm hang maw. Na om kei peuhmah lecin ka huih dik ding nangawn a dik thei lo ding hi ve maw. Tuihual lakah gunkuang kikhah bang ding hi ve maw. Ngiahon lakah tu pai bang ding hi ve maw ci. Pasian i sap ding hong deihsak hi.